Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Aqyuif-or, aqyuif, aqyuif-or. Aqyuif. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirkhanq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr bimawr-eu laer ghae-eu mirkhanq-anr ir-awq. Ngar nawq-anr guiqlanq bif ma. Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma. Aqcawq khawf, nawr baqdanae guiqlanq za taef-a. Khoernar-aq, Aqbyaq Sanqpaq Miqyaer nae aernaeq-euq lof-aer dov ir-euq mae. Lawrtaf khawf sheu-awr Kaqnaq mirkhanq-anr ir-euq mae. Aqyuif-or! Aqyuif! Jeq-a Lawrtaf-or, nymq nawr aqjeq janr jir le. Aqduimaf-euq jeqzaq deuq ghaqnaq naq-awr ircuf dawr-eu loq nga. Ngar miq-a. Yacan garma kaq nga siq. Ngar mae toq. Garma dov ir-eu heu Miqyaer-anr nae oe-euq dawq mae. Aerlar. Nawr tsawr uq nga laer tiqghaq na danqbae-awr aerlar-eu mae. Nar-aq nawr lawr nae Lawrtaf-or. Aqjox noeqcaev-awr nae ngaq-anr bi lar-euq le. Nawr aqjeq mirnae lar-euq le lawr. Ngaq da shirdzeur-eu nar-aq, nawr ngaq-anr nawqli lof-aer cu huiq naeqlaf mae lawr. Nawr ngaq-anr dzeuqbir bifnaeq laf khawf, ngar nawq-anr tiqjawr-iq guiqlanq maqhuiq khof-a siq. Tiqjeq maqngeur-a Lawrtaf-or. Nawr tiqjeq janrkhof naeq-eu maqloq-a. Miqyaer Aqbyaq hawr-eu Lawrtaf nae jawr-eu mirnae, aqyawfnyaf yawkhav-aer muiqlar sanrlar-euq mae. Aqnyaf uqzaq-euq pyurshuir myawqganq ardzaeq-aer myaq-eu mirnae, tiqgar taef-aer maqjawr nya-aer, jawrduq khoertsanr maqder ler ni pyeuflar taq-euq mae. Khoerngae yamq-anr, Aqbyaq-euq jeqzaq bu-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, Lawrtaf-euq jeqzaq bu-eu tsawrhaq deuq maqmyanr kaq-anr caedzaq-eu mae. Lawrtaf-or, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq zawr-aer biflaf-euq mae. Mirtsaq tiqtsanr taef-aer arnyaf maqpar jawrluf-eu uqtaf, arnyaf-euq zaqkhav deuq khawf caeluf mae laer yagaq-euq ma. Ngaq-euq tsawrhaq jeqhu lekeuv-euq beu. Lawrtaf-or, mirtsaq heu dawqtawvluf arnyaf-euq maeqshi jav nga. Nawr arcar paw ir nar, ngar armar paw ir ma. Nawr armar paw ir nar, ngar arcar paw ir ma. Yawrdaq lawrbaq heu hmq zawr-aer muiq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq yarkmr lof-aer ircuf khawf javluf-eu mae. Ngar nanrma gakhaeq paw tser ma. Yawmuiq taef-a. Lawrtaf-or, Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf-ur. Khoernar-aq, Lawrtaf-aq, Yawrdaq lawrbaq-euq daega dawqtawvluf-anr tser-awr, nanrma dovpaeq paw jawr ir-euq mae. Khoergar nae nar-aq, aqnyaf uqzaq tiqghaq tirghaq ghawq-euq mae. Aqbyaq-aq, Kaqnaq mirkhanq-anr jawr yaf-awr, Lawrtaf-aq, daega-anr jav-eu meuqdeuq-anr jawr-awr, tiqgar sair tiqgar saeqghawv tsov tsov-aer, Sawrdoq meuq-anr jawr ur keuv ir-euq mae. Aerkhawf, Sawrdoq meuq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi huiqdui dui-eu yawdoer yawcawv hawr-eu iqbax mrluf-eu mae. Sanqpaq-or! Sanqpaq! Aqjeq ghae laf? Yawrdaq daecar-anr guirmaf pyeuflar-eu mae. Sawrdoqmeuq hawr-eu Gawrmawrlav meuq lafkhoer kharjav-eu jeq dawqtawvluf yawdov ir-euq mae. Khoer, Lawrtaf khawf nyaef ghae-euq mae. Lawrtaf laer, aqyawfmaf Lawrtaf hawr-eu pyurshuir dawqtawvluf yujir-euq mae. Guirmaf laeqhmq-awq. Sanqpaq-or, aqyawfmaf guirmaf tiqbyan ni dzawr-awr, aqduimaf 300 ghaq dzawr taef. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr taef-a. Ir-awq. Jawr! Jawr! Sawrdoq-eu sanqpaq cawba lar yawduq baw mae. Heugar jawr nga. Lawrtaf-or, or Lawrtaf. Ngamaf yashir mya laer noeq-euq ma. Nawr buq ir-eu mae Lawrtaf-or. Sanqpaq-or, ngamaf guirmaf-anr deuv ghaq-awr, yawqghaq navluf sheuqkhof-awr, myawqganq deuq khawf yurkhof-eu ma. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bi ghaqler naeqlaf-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr kur-eu-awq. Ngaq-euq myawq dawqtawvluf yurghae-eu khawf, huiqdui dui-eu Aqbyaq nae deuvkhof laf jir-euq mae. Ngar, Sawrdoq-eu sanqpaq ma. Nawr deuvghaq-eu gar ngamaf laqkhaq caw caer lar ma lawr. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr cawba nya-euq mirnae nuikhanr shir mya. Ngaq-euq aqdur Lawrtaf, ngar zawr-aer gaq-eu ghaq ma. Hawjawq jawq lar. Khoerghaq aqsurghaq-a? Saqlaeq-eu sanqpaq Maqlaqkirseqdaev nga. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, aqyawf-aq sanqpaq nga laer aer-eu mae. Tiqpav na-aq, pirma nga laer khawf aer-eu mae. Ngar-aq, nyiq jeq luf maqngeur-a laer noeq-eu ma. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq pirma Maqlaqkirsaqdaev ma. Ngar kaqmur hawr-eu aqgaf dzaruir laeqhmq taq-euq ma. Lar-awr, dzaqlar-awq. Gawrdui dui-awr mq hawr-eu mir-anr uvlanr luf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq, Aqbyaqhaq-euq khoertav keuvle luf-ur. Nawq-anr muir-eu deuq-anr bi ghaqler-euq Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngar guirdeuv za-euq myawqganq jav-eu ma. Khoer-aq ngaq-euq ma. Haeq nawr Maqlaqkirsaqdaev, Saqleq sanqpaq pyeuf-awr, gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma khawf pyeuf-eu ghaq, deuvza-euq jeq dawqtawvluf lafkhoer nae tserbymr tiqbymr bif ma. Aqbyaq-or, nawr-aq nuima dzaerlov ni ghae-eu tsawrhaq pyeuf-awr, bi yurgeuf-eu ngaq-euq myawq dawqtawvluf deuvkhof naeqlaf-euq mae. Tsawrhaq deuq-aq ngaq-anr biflaf-awr, myawqganq deuq-aq nawr yurtaq-awq. Dawqtawvluf. Mqmir-euq yawsanr pyeuf-eu gordui dui-eu Miqyaer-euq maeqshi ngar tiqjeq maqgeuf laer kamq taq-euq ma. Nawq-euq saqkanr tiq kanr saeqnawv tiq teq taef-aer khawf ngar maqyur. Maqngeur nar-aq, nawr ngaq nae Aqbyaqhaq-anr smrmuiq bimuiq lar-euq ma laer aer-eu baw-awr, ngaq-euq tsawrhaq deuq nae dzaq-eu jeq maqngeur nar ngar tiqjeq maqyur. Ngamaf naeq-aer guirdeuv ler-euq deuq-anr-aq myawq birnaeq-awq. Aerkhawf, Maqlaqkirsaqdaev-anr-aq, dawqtawvluf lafkhoer nae tserbymr tiqbymr bif ma. Muiq nga lawr nae. Yawtawq. Aqbyaq-or, Aqbyaq-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq nawq-euq daeqdaq duq hawr-eu huiqdui dui-eu nawq-euq lafsawq ma. Sanqpaq, Sanqpaq Miqyaer-or, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar zaq maqjawr nga laer nawr mawrluf-eu lafkhoer ngar aqjeq bif-eu laer le. Ngaq-euq nymrkhanq lafkhoer zaqkhav tiq ghaq-anr nae daefle-eu ghaq, jeqpir hoq-eu ghaq pyeuf-eu beu. Heughaq nawq-euq jeqbir za-eu ghaq maqngeur-a. Nawq-euq mawrdo-anr nae daefle-eu zaq taef-aer nawq-euq jeqbir za taef-a. Lafnyir paw dov-ir-awq. Mqpaw ghawrleur haw-awr, aqguir khoerdeuq-anr gui hawsher. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq khoerlof-aer myaq taef-a. Or Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-euq Miqyaer pyeuf-awr, shawr duidui-awr huiqdui manr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, nawr tiq ghaq taef-aer shawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawq-anr ciqgor ma, ciqgor ma, ciqgor ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngar-aq, yaerbof lafkhoer aerkeuv taq-euq Aqbyaqhaq ma. Aqdir pyeuflar-euq ngaq-euq garkawv, Ardanqbae sanqbof deuvma 13-anr nae 15-anr guihaw ler-awq. Aqdir pyeuflar-euq garkawv heu-anr nae aqjeq dzawza-euq le. Nawq-euq daefzir-anr aqjox-aer zmq-ir nya-eu paq-aer ghae-eu la? Ngar yapuq yamawr-euq baqdanae dzawza-euq jeq hawr-eu, Miqyaer nae ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq nawq-anr aernaeq nya. Miqyaer ngaq-anr ngaq-euq nymrkhanq-anr nae dov-ir-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr ir-awq laer khaerngae, ngar jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-euq ma. Ngaq-anr huiq-eu tsawrjeuq tsawrca bipyeuf lar-awr, ngar baqdanae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf guiqlanq bikeuv ma laer sarjax dzaq-euq heu, aqjox-aer bipyeuf lar-euq garkawv hawr-eu, aqgeu gar ya ir la laer ngar maqsiq nya-euq khawf, aqyawf sarjax zif taef-a laer ngar jan-euq ma. Nawr khawf, Miqyaer sarjax dzaq naeqlaf-awr, aqjeq aqgar aqjox-aer bipyeuf lar la laer nawr maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer sarjax zif mae laer jan haw-euq ma laq? Miqyaer ngar hawr-eu Lawrtaf-anr guiqlanq bifnaeq laf-euq mae. Nganyaf nyiq ghaq luf muiqlar sanrlar-euq ma. Nganyaf-euq jeqzaq deuq myaqlar baelar-awr, tiqgar maqpar jawrnya ni pyeuflar-euq mae. Ngar geufmawf-eu mirtsaq tsaqgeuf nya-eu lawkhawf, Lawrtaf-anr jeqhuq bitser-euq ma. Aqyawf ircuf sanr-eu mirtsaq tsergeuf-eu mae. Aerkhawf ni, ngar maerjuir maqjuir-aq. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar kharjav-eu jeq dawqtawvluf heu-aq, Miqyaer-anr nae oe-awr, yasmq gar maqya guv-ar laer ngar siqnya ma. Mirtsaq khoer bir ghaq-euq nar-aq, Miqyaer ngaq-anr aqyawf biflaf-eu laer ghae-eu mirtsaq tiqtsanr-iq maqya smq-a laer sarjax dzaqnaeq laf-euq mae. Miqyaer nawq-anr tiqjeqnavnav-anr pyaeq-awq. Kharloq-eu jeq aqyawf laeqhmq naeq ma laer aerluf mir-a lor. Lawrtaf-aq, Sawrdoq meuq-eu dawqpae aqyawf-euq saeqghawv ghawv-euq mae. Khoermeuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq maeqshi iqbax zawr-aer naq-awr, zawr-aer doer, zawr-aer cawv-eu tsawrhaq mae. Arsaq saqlar ngae, Lawrtaf aqcawq nae binyaef-awr, myawqganq dawqtawvluf yasmq-euq mae. Ngar Lawrtaf-anr gaq-eu mirnae, shirgar maqguv ni aqyawf-anr cawba ler-euq ma. Nawq-anr mrbanq lavbanq laf-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqnaeq haw-euq ma lor. Ngar Lawrtaf-anr janrnaeq-euq lof-aer, ghawqshaq gaqnaeq paq-aer maqgeur-eu tsawrhaq-anr khawf, nawr gaqnaeq haw ma lor. Sawrdoq-euq sanqpaq ngaq-anr deuvza-euq myawqganq dawqtawvluf yurtaq-awq laer aerngae, aqyawf nae aer-euq lof-aer ngar maqjanr-aq. Tiqghaq-iq nae-iq Sawrdoq sanqpaq nae Aqbyaqhaq-anr smrmuiq bimuiq lar-euq mae laer maqbi aermawf-eu mirnae ma. Ngar yawqha smrmuiq muiqlar ni tov-eu laer maqmr-aq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ngaq-euq gharduq laeqhmq naeqlaf-eu ghaq pyeuf taef-a laer ngaq-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. Pyurshuir-euq garkawv-anr nae yawzeu maqbaw-eu jeq dovlar paq-aer, nawq-anr lawqhaw-eu jeq javlar haw maeq lor. Saqleq-eu sanqpaq Maqlaqkirsaqdaev-euq garkawv yaerbof lafkhoer byacaevni maqaer taq-a. Aqyawf-aq, pirma hawr-eu sanqpaq khawf ngeur mae. Aqyawf aer-eu, Gordui dui-eu Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-aq, muir-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae kakhof naeqlaf-euq mae laer aerngae, guirdeuv ghaq-awr Lawrtaf-anr cawba-euq ghaq ngar maqngeur-eu Miqyaer mae laer aernoeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mir-a. Khoer baqdanae yawqjeq navluf-eu lafkhoer ngar tserbymr tiqbymr bif-euq ma. Ngar nuima jerlov ni tiqpov parbif-euq ma. Heu-aq, ngar yabif-eu mirnae maqngeur-eu, Miqyaer-anr yawzeu bawmawf-eu mirnae ma. Nawr lawr nae Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq-anr nuima jerlov ni bif peuq ma lor. Nawr jav-eu jeq aqyawf-euq gharduq zmq-awq laer aqyawf nawq-anr kurluf mir-a lor. Nawq-anr murjur jurlar ngae khawf, nawr sarjax zifluf ma lor. Ngar Sawrdoq-euq sanqpaq nae aer-euq lof-aer maqhageuf-eu nar, ngaq-anr khawf guv mir-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq tiqjawq ngaq-anr muir-eu tsawrhaq jawr-awr, Miqyaer tiq ghaq taef-aer ngaq-anr cawba-eu ghaq pyeuf-eu taefmae. Miqyaer ngaq-anr lafsawq biflaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq daeqdaq duq hawr-eu caevzaf duq pyeuf-eu uqtaf, huiqdui dui-eu lafsawq ngaq-euq zaqyo Irtsav bifnaeq laf-euq mae. Nawq-euq gardzaq garkawv yur-awr, Miqyaer-anr tanqshar haw maqlor. Nawr mawf-awr loq-eu jeq shar haw maqlor. Miqyaer-aq, sarjax zif-eu tsawrhaq-euq dawqpae jawr-eu mae. Sarjax zif-eu khoer-aq, yawzaq yawcuiv jeq pyurshuir hawr-eu myawqganq-anr khawf aermawf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq mawf-eu jeq jav ganq-a. Garkawv yawqkawv yawq-anr nae par dzawgeuf kar-eu.